Kasenjuk kinong ilam sinong Maurong Road Riboy District kaladawa na usambut menteri rangba kajela uba Preston tensong ban kentiu kerdanno ya ka Maurong Sop Center syaka Public Health Center. Ya kasenjuk kinong ilam sinong Maurong Road Riboy District layalam dau MLA ka Mauhati uba Charles Marngar ulayatu ba kasenjuk kalong kabakaloi ban senyang kijaka na kabanta ban kentiu kerdan ya ka Maurong Sop Center syaka Public Health Center. Habakren sa kinong tok kubor uba Charles Marngar ulaong ka Maurong Sop Center ka ay jing syakri ya kumbakhatlay tali kisnong bat ka umsning CHC ka jingay kumbakhatnyaw kilometer na Maurong ka jingay kasnong Maurong na umsning CHC ka bujing ya kipat ba khamtam ya kilong kimi ba armet banyo ya kilat jing sumar namar kata ladon kam ban kentiu kerdan ya ka Maurong Sop Center syaka PHC ulaong. MLA Kamauhati ulaytu ba nakaliang usambut menteri rangba ulokular ban simkhia ya kane kekam nakabenta kabha kamyat kipat ba nongsong snong kathan Maurong. To benda kesini nakaliang jong ngakumu lokal MLA jong ka Kamauhati konstruksi dekat bat ki senjuk rangba snong jong ki khatlai tiling snong ki badon hakane ke surok Maurong lawan bani kendu ya ini Deputy Chief Minister jongi di Preston tensong tiga jingwan jongi bani kendu bani imtasi kelong halor ka health sector dan kata kebedi bat ka ban upgradation ya ke sub center Maurong syaka PHC tu kumbalong matang ni tu ipi ngidon atli ke sub center haus surok Maurong kawai ke sub center ketika Jamenar sub center bat kawai pat ke sub center ketika Maurong sub center ke kawai ke sub center kadon ke population kumbasan hajar tam bat kawai ke sub center kadon ke population kumba ndriu hajar tam dia bangi total ke kenika population kala poi kumba khat hajar ini dia ladangi pet ya ke distance ke kilometer ke jingjagai napo ke umsning CHC shadow Maurong kadon kumba khat nyo kilometer ke kan ikalabu ke jingye ke ba nong sok snong ke jongi ha ke bade ba ka koi ke khya kham tam kerpang nak menta coba armet di balik ban khakun hospital ladang ipet ya kilong kemi ke jongi isen ba ke jingjengai ke distance nak kata kedau nak ke sengi awan hangi nak ke bang hadin bang ilak dan penyesong mani perkhat dekat kesenjuk ke rambas snong banuan ban kerpat syah ke sarkar lembang Deputy Chief Minister jongi Preston ban upgrade no ya ka Maurong Sub Center syah ka PHC. Kena kaliang jongi ngilap kena nadong sinong. Nakaliang jong kador pas sinong Maurong ngilap ban ai ke jaka ke bed ke babiang. Thọ agreement bat ke sarkar. Kena kaliang jongi ngilap ke jingker pat hai. Ke basot nak kalong ba nakaliang jongi deputy Chief Minister jongi ngilap ban mau ya ke jing sokya non kan. Ilaban pau bayi song langsung deh syahima in upgrade no ya ketika sub center syah PHC de nakaliang jongi ai kublai ila ai boring but iso kemen abangi yo positive response nakaliang ke jongi but nakaliang ke jongi ila ai ke cingkular in ya keren but kenika department concern ban penkret de hadu penang gamla benon kumno 6% kan rei nak jingi kerban ini songtu bah kadon kalenti bah kadon ke jingkerban ban upgrade ia ke sub center syah ke PHC ha ko Selangor kata ke jingi kendon Maban wahai makodo presiden jongki sunjuk ke mas nomor boy se ngis momen ai ku play ya isa Preston tiba nagaliang jongi ki ramas nomor boy ki debon ki kam bisanya apa ai isa Preston belum ku play ba kanyaram kene ka khidmat ko mantaro kene ka organization ja kenal ka PHC mo ismo ban ai kulei namar ba ko bagamanta nila dei hok banyo ba iru nagla government ila sikya man and stop man loy ka mala